Otto Müller. Kuulus perekond, edukas ärimees. Ma olen mees. Pervert. Kiuga maha sa. Julge. Ta oli seksikas. Otto oli suur mees. Ma olen legend! Otto Müller oli koletis. Sina. Kes siis teie arvates tappis Otto Mülleri? Mina peaksin kedagi kahtlustama, siis Reeli. Marleeni. Oskar ja Oliver. Nad valetavad, nad reedavad, nad varjavad. Monikast röögi. Robertist rääkides. Oliveri. Marleen. Loomulikult Merle. Ma tunnistan üles. Nad kõik valetavad. Sa vist ei ole kõige teravam kriit ega juhu.